Are you familiar with the term black sheep? Black sheep. Nung pung ing maputing tupa kalupa da ring kerakalan, pawagara ing ganaka at kapamintuan, pota naman pung sinabi tamung black sheep, deni retang makakawani, detang makaliwang dili, detang ausan tamu pung pasaway at detang peka kakaiba. "There is always a black sheep in the family," they said. At madalas deni ring amanuan dang sakit buntuk ring pamilya. Kinaiinisan, palaging kinagagalitan, kaya naman madalas iniiwan at iniiwasan. Kayo po ba, may kilala po ba kayong black sheep? O may black sheep po ba dito? Our celebration today speaks about God who is a lover and a caretaker of black sheep. King ebanghelyu tamu, dimdam tamu nung makananu nang Jesus, mekiabe ya at mekisulu karing talapanyingil buis at karing taung makasalanan, ding taung lelele na ning lipunan. Marakal pu karing Hudyo ing mebigla kening gewa nang Jesus, lalung-lalu na pu ring Pariseo. Pauli na ning realidad na ning ring talapanyingil buis, ila pu ring Hudyo atuturing da pung taksil king karelang kasalpantayanan at king karelang lahi. They are considered traitors to the Jewish nation. Uling pinili da pung makipag-obra karing paganong Romano at maging la pung instrumento ning lalu dang pangalipit ding kalupa rang Hudyo. In short, Jesus being with Matthew was being with a black sheep. And not only with one black sheep, but with many. Mekisulu ya kang Mateo at karing mekad kabud nang kakaluguran, ring taung makasalanan. Anya ngara pung kinutang ding Pariseo karing kalagad nang Jesus, "Bakit makisulu ing kekayung maestro karing talapanyingil buis at karing taung makasalanan?" Dimdam na pung Jesus iting kutang at nganang mekibat, "Ding e masakit, e la mangailangang doktor. Dapot ding masakit, kailangan da." "Those who are not sick do not need physicians, but the sick men do." Jesus was actually referring to these sinful men. Ilang mangailangang lunus at lunas. E tala dapat lilele, e tala dapat lilisyan o iwasan. Bagkus ilang kailangan tamung saupan, bang milako la king pamikasala. Itamu ngan pu, anting tau e ta perpektu at makasalanan tamu, at ala tamung karapatan usgan ing balang metung. Sabi na pin pung Madre Teresa ning Calcutta, "If you judge them, you will not have time to love them." Nung usgan mu la, ala kang panaun bang kanita luguran mu la. Jesus, e ya mu pu mekisulu karing ausan tamung black sheep, nune inaus ne pa bang maging talatuki at alagad na ing metung karela, ya pin i San Mateo. Ngana kang Mateo, "Tuki ka kanaku." Tinalakad ya agad-agad i Mateo at tinuki ya kang Jesus. Ing pamanalakad na pung Mateo, e ya mu kabud pamanalakad ibat king kayang pangalukluk, ibat king kayang opisina. Nune pamanalakad ya mu naman ibat king pamikasala, king makasalanang pamibie-bie anting talapanyingil buis at taung makasalanan. Kapamilatan nang Jesus, likwan nang Mateo ing bie makasalanan. Meging yang tapat nang talasuyu ning Ginu. At metung ya pin ali mu karing 12 apostol, nune karing ebanghelista. Nung nukarin maragul ing meging papil nang San Mateo king pamipasyag king ebanghelyu. In service of the Word of God, Matthew offered his life. Because of God's mercy, especially to sinners, Jesus can bring back a black sheep into his fold. A radical transformation from black to white. A radical transformation from sinners to saints. Ini pu ing eksaktong malilyari king kekatang kapagmasusyan ning Santa Misa. Jesus dines with sinners. Jesus invites us sinners in his banquet of love and mercy. At king pamananggap tamu kaya, tatanggapan tamu mu naman ing lunas at lunus na para kekatamu, ing mipatawaran tamu karing kasalanan tamu, at gumulut tamu king makasalanang pamibie-bie, papunta king kekatamung kaligtasan. We may be black sheep in our own different and sinful ways, but never forget that Jesus came for us, for us sinners, to bring us back to His sheepfold. Kaluguran a kapatad, never lose hope nung isipan mu na e ka karapat-dapat king lunus ning Ginu, pauli na ning agawa mung kasalanan. Nung e ka lalapit kaya, pauli na ning takut at dine, e mu kakalingwan na mas maragul ing lugud at pakalulu ning Dios keka, kesa king kekang pamikasala. The devil wants us to be discouraged, but we counter it with our faith and hope in the Lord. Kalupa nang San Mateo, talakad tamu ibat king pamikasala at tangu king panagkat ning Ginu, tuki ka kanaku. Amen. San Mateo, ipanalangin mu kami.